na ete aba MCA bonsi mpaka no na babono bode nganto go saina barabu bonsi na chete na barabu China. Okay. Abantu aba bonsi pinije na barabu China umuntu otachete aida abwate uburere bwendege. Okay. Uburere bwendege mboro abantu bare batali kuli na ndege pyo manyite esenge nche ekere koimuka bagwa ngenda ya nganyire ngobona basirire abantu mbaro ba abande mbabwate no ene echi passport achari abangi obaboli ni mbona babwate chi passport. Okay. Egaiga igonga aba MC bonspi na abaete ku opportunity. Okay. Bons ababa chete nkibeira nete nakyo korwase safari eri morate bana tu achete nekeneke igente getangani igento baira nete nakyo is the mindset ugonchulire ebirenge linga kitokolengerere noroche order kire order aba MC mbabwate some order abangi after barocha abantu bakolegasi mpaka maragoba abantu bakolegasi nande butko bagendera muntu atabwati batakabwati ngaki baokora chigosi mbaroche because kina cake enchire nene natagitinga kiti atogende aba MC abana bwa barayi na bakora abantu kibache enchiri mindset na bago chenchi mindset y'abantu bandi bose around. Mheshimiwa Governor, as a county ya Kisii, I remember very well, like yesterday. Ekero kwa kuligia oborai uno mo governor we county ya Kisii okwa bwate team. Mwalenge no mo senator obono na boigo mo women rep obono we county ya Kisii. Abutwaro lire mutali amo buya